Põlevkivi kasutamine Eestis muutub aasta-aastalt vähem raiskavaks. Kõige vääritum on seda maavara põletades elektrit toota. Seepärast on ka Eesti Energia pidanud maailmaturu ja saastekvootide survel oma tootmist kiiremini muutma. Põlevki otse põletamine peab asenduma siis põlevki pürolüüsiga, kus siis toodetakse põlevkivist nii õli, elektrik kui ka gaasi. See annab meile umbes kaks korda parem efektiivsuse ja kordades väiksemad keskkonnamõjud. Nii et see on meie plaan ja seda me realiseerime väga kindlalt olemata sellest, mis siin lühialiselt toimub. Et põlevkivi vähem raisata ja temast rohkem tulu saada, tuleb sellest piltlikult öeldes välja pigistada palju enam kui ahjuküte. Seda võimaldab üha tihedam koostöö teadlastega. TalTech ehk Tallinna Tehnikaülikool on pealegi põlevkivi uuringute osas maailma sees otsas. Lisaks peenkemikalidele, mida me toodame, on võimalik veel toota näiteks uute gaasist keemiat, tooraine, tooteid, näiteks metanooli ja nii edasi. Metanoolist ja keemiatoorainest on võimalik toota edasi plaste ja nii edasi. Nii et tegelikult see potentsiaal on päris suur. Küsimus on lihtsalt tehnoloogia arengus ja võimalikes tehnilistes võimalustes ja ka muidugi investeerimisvõimekuses. Näiteks vaid mõned praegu käivitatud uuringutest. Lendtuhk väärtuslikuks toormeks, põlevkivi ja poolkoksid mikrobioloogilise töötlemise uuring ja kaevandamistegevuse aerokontroll.